Íbúar í Kursk héraði í Rússlandi fela sig í kjöllurum og þúsundir hafa verið fluttir á brott. Úkraínumenn hafa helgina sprengt tvær brýr í héraðinu. Stjórnendur Bónus fagna komu prísin á matvörumarkað. Ekki víst hve mikið Bónus getur lækkað verð til að mæta samkeppninni, segir framkvæmdastjórinn. Lokað verður fyrir heitt vatn hjá 120.000 íbúum höfuðborgarsvæðisins annað kvöld. Pípulækningameistari segir mikilvægt að undirbúa sig vel til að forða tjóni. Kartöflu uppskeran verður seinna á ferðinni í ár vegna kulda og úrkomu í sumar. Það gæti orðið uppskerubrestur ef kólnar mikið á næstunni. Í nýrri prentsmiði á Patreksfirði býr forleggjarinn sjálfur til bækurnar. Gamall handverk og ný tækni sjá til þess að útgáfan er eins umhverfisvæn og hægt er. Gott kvöld. Myndir frá Kursk héraði í Rússlandi minna orðið á Úkraínu þar sem fólk felur sig í kjöllurum vegna hernaðar. Úkraínumenn hafa helgina sprengt tvær brýr í héraðinu. Brúin sem Úkraínu her sprengdi í nótt lá yfir ána Seim í Kursk héraði við landamæri Rússlands að Úkraínu. Þeir sprengdu aðra brú í héraðinu á föstudag. Báðar voru þar mikilvægar fyrir flutning Rússlandshers á mannskap og búnaði til héraðsins. Stjórnvöld í Rússlandi segja að nú verði erfiðara að flytja almenna borgara á brott. Úkraínumenn segjast hafa náð yfirráðum yfir 1100 ferkilómetrum í áhlaupi sem staðið hefur síðan 7. ágúst. 120.000 manns hafa verið flutt á brott frá heimilum sínum. 200 börn voru flutt til Sankti Pétursborgar í gær. Ехали. Кругом стояли горе, ну стояли горе, ну горели машины. Валялись какие-то, даже не знаю, от дронов это или снаряды это. Вот. Ехали со страхом, потому что всё гремело. Небо было озарено каким-то красным светом. Af myndum að dæma frá bænum Sútsa í Kursk eru skemmdir töluverðar. Friðsamir borgarar í kjallaranum, ekki hermenn, stendur að þessu skilti við hús í bænum þar sem fólk heldur enn til. Það hefur hreiðrað sig í kjallaranum og byrt sig upp af mat. Veruleiki sem ekki ólíkur þeim sem þekst hefur í Úkraínu síðustu 2,5 ár. Stjórnvöld í Rússlandi lýst yfir neyðarástandi í Kursk fyrir helgi. Áður hafði verið lýst yfir neyðarástandi í Belgorod héraði þar sem Úkraínumenn hafa gert dróna og flugskeita árásir síðustu mánuði. Það voru gerðar árásir á eldsneytisbirðastöðvar í Rostov héraði í Rússlandi í morgun. Nær öllu starfsfólki í fyrirtækisins Marine Collagen í Grindavík hefur verið sagt upp störfu. Vinnsla þar hefur verið stopp frá 10. nóvember vegna jarðhræringa á Reykjanesskaga. Marine Collagen er nýsköpunarfyrirtæki sem framleiðir gelatín og kollagen úr fiskiroði. 15 starfsmenn unnu hjá fyrirtækinu sem hefur notið rekstrastuðnings frá ríkinu en hann rennur út mánaðamót. Erla Ósk Pétursdóttir, framkvæmdastjóri, segir að húsnæði vinnslunar hafi skemmst mikið í jarðhræringunum og óvíst hvort hægt verði að flytja starfsemina annað. Venezuelamenn komu saman víða heimum helgina og mótmæltu því sem þeir segja svik í forsetakosningunum í síðasta mánuði. Yfir 2000 hafa verið handtekin í mótmælum í landinu síðustu 3 vikur. Fólk kom saman í Venezuela og víða í ríkjum Suður-Ameríku í gær til að mótmæla Nicolás Maduro sem lýsti yfir sigri í kosningum 28. júlí. Stjórnvöld hafi ekki enn gefið út sundurliðar tölur yfir atkvæði líkt og tíðkast í landinu. Nuestra esperanza es que él termine de entender que ya no hay pueblo que lo apoye. Que la presión internacional surge efecto y él se retire por las buenas y no que quiera continuar allí reprimiendo un pueblo que ha sufrido tanto, sin merecer. El régimen en Venezuela no tiene la verdad. Fíjate que ya pasaron casi 2 semanas y no han mostrado las actas. No las muestran porque no las tienen, simplemente no las tienen. Einnig var mótmælt á 37 stöðum á Spáni, sem það Evrópuríki sem flestir Venezuelamenn hafa flúið til, 390.000. Stjórnar andstæðan telur að brögð hafi verið í tafli í kosningunum og að fulltrúi hennar, Edmundo González, hafi hlotið mun fleiri atkvæði en Maduro.
Hart hefur verið tekið á mótmælendum og hafa 25 látið lífið, 100 hafa særst og yfir 2400 verið handteknir. Forsetinn, sem á sínu þriðja 6 ára kjörtímabili, tók þátt í samkomi með stuðningsmönnum sínum við forsetahöllina í gær á sama tíma og honum var mótmælt víða annars staðar. Það verður heitavatnslaust hjá nærri þriðjungi þjóðarinnar annað kvöld og fram á miðvikudag. Pípulagningameistari segir notendur geta orðið fyrir tjóni, undibúið þeir sig ekki vel. Lokað verður fyrir svokallaða suðuræð klukkan 10 annað kvöld. Til stendur að tengja suðuræð 2 inn á dreifikerfið. Það verður gert hér í fellunum í Breiðholti og á 4 öðrum stöðum. Æðin flytur heitt vatn til notenda í Hafnarfirði, Garðabæ, á Álftanesi, Kópavogi, Breiðholti og Norðlingaholti. Og því verður heitavatnslaust á öllu þessu svæði í að minnsta kosti 1,5 sólarhring. Já, við erum náttúrulega með stækkandi samfélag sem við erum að þjóna og það eru sem sagt bara fleiri einstaklingar á kerfinu núna og við þurfum að auka flutningsgetu okkar. Þetta held ég stærsta svæði sem við höfum nokkurn tíma lokað á, aldrei verið lokað á stærra svæði og þetta mun hafa áhrif á 120.000 manns. Gangi allt að óskum, reikna veitur með því að kerfið nái fullum þrýstingi hádegi á miðvikudag. Svo getur alltaf eitthvað óvænt komið upp og við munum að sjálfsögðu segja frá því að það gerist og í hvet fólk til að fylgjast bara vel með, bæði inn á veitur.is og á Facebook-síðum okkar. Notendur þurfa undirbúa sig vel fyrir heitavatnsleysið. Ég get sagt okkur hvað ég ætla að gera. Á morgun ætla ég að byrja að kynda húsið mitt, bara nokkuð vel, bara svona fá að hita í húsið. Síðan klukkan 10, það að segja á mánudagskvöldi, þá ætla ég að loka fyrir inntakið og ég ætla líka að loka fyrir bakrásuna hjá mér. Böðvar bendir á að hitakerfi í húsum séu ólík og ekki það nákvæmlega sama sem gera þurfi allstaðar. Það að fyrsta sem við bendum alveg sérstaklega á að það að allir bara kynni sér hvernig hitakerfi þau eru með. Þrjár megin gerðir hitakerfa séu gegnum gangandi á höfuðborgarsvæðinu. Það sem ýmist þurfi að loka bara fyrir inntak eða fyrir inntak og bakrás og jafnvel slökkva á hringrásardælum fyrir gólfhita. Ég loka fyrir inntakið og síðan ég með upplöndun hér í gólfutínu mér. Þetta bara svona upplöndun, þetta inn og út. Það síðan ætla ég líka loka fyrir út úr kerfinu. Þegar vatni kemur aftur á miðvikudaginn þarf svo að muna að opna fyrst fyrir bakrásina og opna svo hægt og rólega fyrir inntakið. Og svo ég bara alltaf að opna rólega og ég að fylgjast með hvort að vatn sé ekki að renna. Ég að fylgjast með hvort að þrýstingunum verður eitthvað óeðlilega hár. Það má ekki fara við 6. Þá fer þessi að opna sig. Og svo ég bara rólega að opna. Og þú segir rólega að þú meina að þú kemur hérna inn á hálftíma fresti. Já, þú bara hlustar. Og svo byrjar bara að skrúa frá heitavatnskrana. Og þegar allt svona kviss farið úr vatninu og allt bara farin að fá heila bunu, mjög fína, þá veistu að loftið farið og þá getur raunir bara full opnað. Hætta á uppskerubresti hjá kartöflubændum ef það frýs áður en uppskeran tilbúin. Kuldi í veðurkortunum. Guðni Þór Guðjónsson ræktar kartöflur í Þykkvabænum á 26 hektörum í 11 görðum. Vanalega uppskeran tilbúin snemma í september en seinna á ferðinni meðal annars vegna kulda í vor og mikillar rigningar á Suðurlandi. Kartöflurnar eru enn litlar og veðurtíðin framundan sker úr hvernig fer. Verði mjög kalt, jafnvel við frostmark, skemmist uppskeran. Kartöflan skemmist ekki þó að frjósi örlítið. Það kálið sem að skemmist og þann dregur þá bara verulegu sprettu. Kuldakast er aðalega í kortum norðanlands. Í öðrum landshlutum þó spáð svölu veðri, sérilagi nætur og kvöld. Lítið má út af bregða svo kuldin hafi ekki afdrifaríkar afleiðingar fyrir kartöflu uppskeru. Mikilvægast að einhver hlýja verði í lofti og þurrt. Guðni þakkir áhættuna og var til dæmis fyrir uppskeru bresti 2009 eftir 2 frostnætur í júlí. Engar tryggingar eru raunhæfar fyrir uppskeru bresti. En 30 tonn af kartöflum kom úr aðeins einum af 11 görðum Guðna. Hérna er ein lítil og þekkjum nú þessar. Þetta er nú bara svona venjulegt. Já, já. Eða ekki? Þetta er 45 mm kartöfla þarna. Já, þessar eru minni. Þessar eru minni. Það eru vinsæla líka.
Og þá er bara að vona að grösin fái að lifa og nýjar kartöflur komist til þeirra sem bíða þeirra í haust. En úr öllum garðum Guðna koma upp minnst 520 tonn, fari allt vel. Eru þið uggandi yfir veðurfarinu núna næstu sólarhringana? Já, ef hann frýs þá, þá getur þetta aldrei töluverið tjóni hjá okkur. Já. Hvað er í húfi, hvað er þetta mikið? Það er nú kannski, þetta er bara mikið tjón, það er út að segja það. Ef það mun gerast, en vegna þess að þetta er allt svolítið seinna á ferðinni en hefur verið. Velkomin Hrafn, það líkur bara beinast við að spyrja þig, er næturfrost í kortunum í nótt og næstu nætur? Ekkert svona afgerandi, en það eru líkur á því. Og svona líkurnar, líkurnir sem við erum að keyra núna eru að sína smá líkur á því á svona til þessi nótt í uppsveitum Suðurlands, einhverja 10-15% líkur á því. En svona fyrir norðan er nú þungbúnara og meiri vindu kannski þannig að þá er minni líkur á því. En síðan næstu nætur, næstu nótt þá er meiri líkur á því í einsveitum Norðvestalands. Þannig að það er alveg þar að fylgjast með því að það gæti svona myndast vægt næturfrost eða þá allavega við jörð eitthvað. Svona. En hvernig er annars útlitið næstu dag? Það verður svolítið kalt fyrir norðan eða ekki? Jú, það verður kalt núna, það eru bara norðanáttir ríkjandi núna alveg út næstu viku. Djúpar læðir sem eru að koma svona hér austan við landið og svo norður eftir og dæla köldum norðanáttan til okkar. Það var mjög óvenjulega kaldur loftmassi núna í dag, það sem var snjóað í fjöll sem er mjög óvenjulegt svona í ágúst að snjóa svona mikið í fjöll en ég var nú ekki vonað að geri það aftur en í ágúst. Núna, en þetta er svona frekar erfið risjótt tíð hjá okkur. Þú fer nánar yfir þetta að lokum fréttum og íþróttum. Takk fyrir þetta, Hrafn. Hveradalasvæðið hefur tekið umtalsverðum jarðfræðilegum breytingum á síðustu árum. Mikið sjónarspil varð þegar skriðufall olli leirgosi á dögunum. Fyrir rúmu ári fór jarðhiti við veginn yfir Hellisheiði að hækka. Hitinn var svo hár að fólk gat bakað rúgbrauð í vegkantinum. Álpeppir yfir og leta verið sólarhring. Hérna bara? Já, hérna neðst í kantinum. Vegagerðin hefur síðan fylgt grant með þróun mála á svæðinu. Mælingar sýna að hitinn hefur haldist nokkuð stöðugur. Yfirborðshiti vegarins í sumar hefur verið í kringum 30 gráður, en hitinn á rúmlega 2 metra dýpi 85 gráður. Og jörðin í Hveradölum heldur áfram að minna á sig. Miðjan júlí gerðu hér mikla rigningar sem komu á stað aurskriðu. Áður var hér lítill gufukver en þegar að aurskriðan hrifsaði efsta lagið á honum varð mikið sjónarspil þegar að leirspýjur skvettust í allar áttir. Það heldur skriðan áfram að renna hérna í einhverjar mínútur og leirgosið þeytir leirnum upp og leirinn þekur sem sagt skriðuna. Þetta var ekki fyrirvaralaus sprenging. Þetta er, það rofnar þarna jarðvegurinn, það byrjar að renna drullan. Fólk hefði getað forða sér. Þráin segir umtalsverðar breytingar hafa orðið á virkni á svæðinu undanfarin ár, enda sé yfirborðshiti á háhitasvæðum kvikt fyrirbæri. Virknin á síðustu árum hefur, það hefur dregið úr henni næst skíðaskalanum, neðst í brekkunni, og hún hefur verið að fikra sig ofar í brekkuna. Telji, jarðhræringar á Reykjanesskaga geta skýrt eitthvað af þessu? Það kemur mér á óvart eða var hægt að sýna fram á það, en ég útiloka það ekki. Framkvæmdastjóri Bónus segir spennandi að fá nýju lágvöruverðsverslunina prísin á matvörumarkað. Samkeppninni sé tekið alvarlega, en Bónus geti ekki niðurgreitt vörur eins og prís. Það er líkast til komin meiri samkeppni á lágvöruverðsmarkaðan með matvöru. Prís opnaði eina búði í gær, en kannski er þetta enn sem komið er eins og Davíð og Goliat. Ég stend í það minnsta hér við 33. Bónusbúðina. Hjá Bónus var vel tekið eftir komu prís á samkeppnismarkað með matvöru. Já, bara virkilega spennandi dagur í gær að við vorum öll svolítið spennt að koma og skoða og sjá búðina. Þannig að langt séðan maður sé svona nýja verslun inn á markaðin sem ætlar að fara alla leið með okkur. Ekki má sjá eins og er hvernig Bónus getur keft lágt verð við prís. Erfitt að segja strax hvort þessi samkeppni muni lækka vöruverð, segir Björgvin. Við sjáum alveg strax að nokkra vöru augljóslega borga með þeim og það er eitthvað sem við getum ekki sem markaðsráðandi á samkeppnismarkaði, þannig að við megum ekki fara neðar en okkar kostnaðaverð
þar að leiðandi getum við, þú veist, það verða nokkuð margar vörur sem að við getum ekkit eld en við erum ekkit að baki dottinn og bara við munum herja okkar samstarfsaðila og finna leiðir til þess að geta verið að keppa en við erum inni eftir bara að sjá, við erum bara að taka stöðuna núna og meta hvernig þetta kemur út og svo eftir það förum við að vinna í okkar málum sko. Ekki hægt að upplýsa hvaða leiðir Bónus mun fara til að mæta samkeppninni. Það er og við rauninni getum ekkit gefið eitt út ennþá og mættum það rauninni bara ekki á samkeppnismarkaði að vera að tala hverju okkar stefna væri í þessum málum en þú veist, það má alveg treysta því að Bónus heldur alltaf áfram að vera Bónus sko. Stjórnendur Krónunnar segjast fagna því að sjá fleiri keppinauta koma inn á markaðinn. Koma Prís á markaðinn hafi líklega áhrif til skamms tíma en óljóst sé hvort áhrif þess muni verða til lengri tíma. Krónan muni fyrst og fremst fylgjast með hversu þróun verður. Og við heldum áfram að huga að verði í verslunum. Íbúar í Hrunavallahreppi eru langþreyttir að háu verðlagi í matvörubúðinni á Flúðum. Ómögulegt sé orðið að kaupa þar inn og fara því flestir á Selfoss til innkaupa. Rekstrarstjóri Krambúðarinnar boðar breytingar. Hvað finnst þér vöruverðið hér í búðinni? Það bara algjörlega út úr korti. Bara mjög hátt. Það mjög hátt. Mjög hátt. Mér finnst það mjög hátt. Það bara skelfilegt. Það óhætt að segja að allir þeir sem fréttastofa hitti á Flúðum hafi verið á sama máli. Að vöruverð í Krambúðinni á Flúðum sé óviðunandi. Fyrir 4 árum var sett af stað undirskriftasöfnun þar sem óskað var eftir því að sveitarstjórn myndi beita sér fyrir því að hingað kæmi lágvöruverslun. Nær allir íbúar sveitarfélagsins skrifuð undir eða 650 manns. Síðan þá hefur lítið sem ekkert breyst. Við höfum átt samtal við forsvarsmenn Krambúðarinnar og rætt þetta og gerð þeim góða grein fyrir því að íbúar hafi ekki mikla þolinmæði gagnvart þeim verðum sem hér er boðið upp á. Versla þú mikið hérna? Ég versla stundum, en ég myndi vilja óska að ég geti versla meira og ég myndi versla meira ef það væri svona nálægt því að vera sambærilegt því sem gerist annars staðar. Hún segir vissulega gleði efni að í bæjarfélaginu sé verslun. Staðreyndin sé þó svo að flestir fari annað til að versla. Frekar 90 ferðir á Selfoss. Og skipuleg með fyrirfram, þannig ég geti veslað þar. Fyrir alltaf að Selfossi stóri innkaup. Reyndar höfum við Bjarnabúð hérna í næstu sveit. Ég sæki mjög mikið þangað. Kristín Gunnarsdóttir, rekstrarstjóri Kjör og Krambúða, boðar gleði tíðindi fyrir íbúaflúða. Á næstu vikum verði tekið í gagnið vildarkerfi. Með því getur heimafólk fengið betri kjör og lykilvörur verða seldar á verði sem svipar til þess sem er í Nettó. Slíkt kerfi hafi þegar verið tekið upp í Búðardal og reynst vel. Donald Trump, forsetaframbjóðandi republikana, skaut föstum skotum að andstæðingi sínum, Kamala Harris, á kosningafundi í Pennsylvaníu í Bandaríkjunum í gær. Þar hættist Trump meðal annars að útliti hennar og hlátri. Flokksþing demokrata hefst í Chicago á morgun og stendur í 4 daga. Það búist við að flokksmenn fylki sér að bak við Harris og varaforseta efni hennar, Tim Walz. Fylgi Harris hefur aukist jafnt og þétt undanfarið og talsmaður hennar segir Trump rökþrota og grípi því til uppnefna og lyga. They said, no, her biggest advantage is that she's a beautiful woman. I'm going, I never thought of that. I'm better looking than she is. Franski kvikmyndaleikarinn Alain Delon er látinn, 88 ára að aldri. Hann var að mörgum talin eitt fremsti leikari Evrópu á 7., 8. og 9. áratug síðustu aldar. Hann hefði glimt við veikindi í síðustu ár og í tilkynningur á fjölskyldu hans segir að hann hafi látist í faðmi fjölskyldunar. Delon hlaut heiðursverðlaun fyrir ævistarf sitt á kvikmyndahátíðinni Cannes árið 2019. Hann var víða minnst í Frakklandi í dag. Emmanuel Macron, Frakklandsforseti, sagði að hann hefði leikið mörg goðsagnakennd hlutverk og leift heiminum að dreyma. Í gömlum beitingaskúr á Patreksfirði eru bækur prentaðar með umhverfisvænum aðferðum. Bækurnar eru saumaðar og prentaðar á staðnum sem gefur útgefanda færi á að búa til bækur eftir eftirspurn. Ég er að sauma ljóðabók sem er að fara að koma út núna í haust hjá Skriðu. Fyrstu 2 bækurnar sem búnar eru til í nýrri prentsmiðju Skriðu koma út mánaðamótin. Verkið tekur sinn tíma. Síðan sem sagt náttúrulega þarf ég að brjóta allar arkirnar og gera göt sem eru gerð hérna bara í þessari innfældu heimatilbúnu græði. Bækurnar eru saumaðar saman og límdar áður en þær fara í bókbandspressu. Því næst útbýr Birta lesborða og kápu og brýtur bókina. Þetta er náttúrulega ódýrara og maður er bara nær handverkinu sjálfu sem er eitthvað sem hefur alltaf skipt mér máli að handverkið sé einhvern veginn
ennþá til staðar, það sé ekki bara farið á landi og maður veit ekkert hvernig ferlið er. Prentsmiðja Skriðu er til húsa í uppgerðum beitningaskúr við höfnina. Hérna komu beitunar inn þennan glugga og hérna var sett fristiklefin sem núna kaffistofan hjá mér. Þetta eru gamli blístafir eins og margir huglega þekkja og ég með eina gamla vél hérna fram í svona letterpress. Til stóð að farga gömlu Heidelberg prentvélunum þegar Birta tók þær að sér. Þetta er ekki bara vél sem þú ítir á start og svo er bara allt komið út. Birta útbýr bækur í því magni sem hún heldur að sé þörf á. En ef þær seljast upp getur hún alltaf gert fleiri. Allan afgangspappir, það kemur alltaf afskurðir af öllu. Ég nota það í skissubækur. Það er eitthvað sem ég hef séð að er bara mjög stort vandamál í Íslandi. Maður fer á bókamarkaði og það er bara ofgnótt af bókum sem eru bara á brunaútsölu. Mér finnst það ekki einhvern veginn fallegt í dag þegar að við erum bara með alltof mikið af hlutum í kringum okkur. Þá skulum líta á hvað ber hæst í íþróttafréttum kvöldsins sem Almar Ormarsson sér í kvöld. Stórleikur var á dagskrá ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta í dag. Manchester City hóf þá titilvörn sína gegn Chelsea. Hjólreiðafólk á Austurlandi spreytti sig á Tour de Ormurinn og á Suðurlandi var Turbo Kajak Festival. Og hnefaleikamaðurinn Kolbeinn Kristinsson undirbýr sig fyrir langþráðan bardaga. Þetta og fleira í íþróttum handan við hornið. Skulum við fara yfir það sem bar hæst í þessum fréttatíma. Íbúar í Kursk héraði í Rússlandi fela sig í kjöllurum og þúsundir hafa verið fluttir á brott. Úkraínumenn hafa helgina sprengt tvær brýr í héraðinu. Stjórnendur Bónus fagna komu prís inn á matvörumarkað. Ekki er víst hve mikið Bónus getur lækkað verð til að mæta samkeppninni, segir framkvæmdastjórinn. Lokað verður fyrir heitt vatn hjá 120.000 íbúum höfuðborgarsvæðisins annað kvöld. Pípulagningameistari segir mikilvægt að undirbúa sig vel til að forða tjóni. Kartöflu uppskeran verður seinna á ferðinni í ár vegna kulda og úrkomu í sumar. Það gæti orðið uppskerubrestur ef kólnar mikið á næstunni. Í nýri prentsmiði á Patreksfirði býr forleikarinn sjálfur til bækurnar. Gamalt handverk og ný tækni sjá til þess að útgáfan er eins umhverfisvæn og hægt er. Það er þetta upptalið hjá okkur í kvöld. Við minnum á að hægt er að senda fréttastofu ábendingar fréttaefni á netfangi okkar fréttir@ru.is. Þessu fréttum er hins vegar lokið. Takk fyrir samfylgdina helgina, verið sæl og hafið það gott. Kvöld á RÚF. Perlur úr kvikmyndasafni. Egill Helgason og Gunnar Tómas Kristófersson rýna í fjársjóð af kvikmyndum frá kvikmyndasafni Íslands sem sýna íslenskan veruleika snemma á síðustu öld. Umhverfis jörðina á 80 dögum. Ævintýralegir breskir þættir þar sem heimsorna flakkarinn Phileas Fogg